apoy. Piritong apoy. Piniritong apoy. Diba ganun mo, ganyan. O, tapos, ganun mo lang. Ganun. Ganun lang. Shoutout kay Boss Roger Cloma, isang purong pagmamahal na shoutout sa iyo, boss. Maraming salamat sa iyo. Merry Christmas and a Happy New Year, boss. Atam Small. Thank you so much po. God bless you. Purong pagmamahal. Thank you, boss. God bless you.
Sige na,